Ninja. La blancheur putride d'un cadavre gissant du profond de sa tranchée, le regard sans yeux fixant le ciel trop clair depuis le sol crayeux. Les deux mains tendues vers un dieu inexistant, arborant sombre grimace pétrifiée qui ne sait plus rien des souvenirs du passé, ignorant la puanteur des trépassés, dédaigneux de cette jeunesse sacrifiée. Les généraux glorieux au képi étoilé, passant en revue des guerriers désolés. Tendant la sébile, les bourgeois quémants, ils quêtent pour les cancéreux, la recherche, les lépreux, faisant l'article sous les porches aux entrées des supermarchés. Ils attendent, par deux, par trois, qu'un chaland donne la pièce. Comment vous ne vous sentez pas donc concerné par ce grand mal dont il faut les causes cerner? Ce cancer malin et traîtreusement progresse, tandis que les laboratoires, sans besoin, gavent d'argent leurs cupides actionnaires. Ils pleurent aux pauvres, êtres pécuniaires, ceux-là même auxquels on rogne les soins. Au jour venu, font ci d'action, font téléthon, montrant misère et implorant l'empathie, toujours au profit de ces avides larrons. Y avait-il grand soleil sur Paris ce 14 juillet 1789, lorsqu'un peuple affamé, grondant révolte, prenait une Bastille vide? Les lumières avaient-elles éclairé ces Parisiens, ou simple colère avait-elle mis sur les pavés ces sans-culottes, armés de piques et de fourches, vouant à la GN un royaume dégénéré? Ils criaient vengeance et liberté, n'ayant que leur gros cœur d'une rancune d'abandon. Tiers étaient d'une société scélérate, laissée pour compte par la noblesse et le clergé. Ils réclamaient trop fort plus d'égalité, courant vers cette forteresse au travers des faubourgs dans une allégresse débridée. Ils rêvaient tout haut d'un avènement fraternel, cependant que déjà des bourgeois nantis plus que noblesse disaient un ordre nouveau où seule richesse serait pouvoir. Le ciel se couvrait-il sur Paris ce jour-là, ce jour-là, ce jour-là, ce jour-là, ce jour-là. Il arrive que l'on confonde la douleur et la couleur, les paysages qui blessent de l'intérieur le sens de la vie. Il arrive qu'au milieu des descriptions, quelqu'un foudroie la langue des peuples heureux. Il suffit de mettre le doigt sur l'avenir à propos tous les cercueils, aucun jeu de mots ne peut les éliminer. 2 fois plus forte que le vent, la vie s'installe. Une odeur d'arguments aveugle dans nos sens. À chaque civilisation, un tel volume d'eau et de silence dans le paysage. La nature fait des boucles, des trous de naissance dans l'être, sans égard pour l'ego gentil, obligé de marcher entre les obus. Quelle est donc cette grammaire inexplicable qui ordonne le temps dans les yeux, l'espoir qui ne s'essouffle jamais dans la même image, les rangées d'arbres et de silence, ton visage et le sel des mots, à ce point scellé, à ce point définitif? Il me reste encore un poème pour me rapprocher de la réalité. Débris de corps, débris d'agonie, c'est tout l'univers, et ma bouche, à bout portant, cherchant parmi les étoiles et les grandes idées de désir et de hasard, c'est tout l'univers, un instant miroir. Je suis revenu sur mes pas, sous la peau, tant de mystères battent bleu dans les plus petits vaisseaux de vie, l'origine,
Alors les yeux fixent fort là, l'eau de l'origine, le grand vacarme chaud de la mémoire. Il arrive que l'on confonde la douleur et la couleur, les paysages qui blessent de l'intérieur le sens de la vie. Il arrive qu'au milieu des descriptions, quelqu'un foudroie la langue des peuples heureux. Il suffit de mettre le doigt sur l'avenir à propos, tous les cercueils, aucun jeu de mots ne peut les éliminer. 2 fois plus forte que le vent, la vie s'installe. Une odeur d'arguments aveugle dans nos sens. À chaque civilisation, un tel volume d'eau et de silence dans le paysage. La nature fait des boucles, des trous de naissance dans l'être, sans égard pour l'ego gentil, obligé de marcher entre les obus, entre les obus, entre les obus, entre les obus, entre les obus.